Den nomber di gobierno, sigur mi tabata kier a gradici tur e trahadornan publico, tur e trahadornan semi-publico, e fundacionnan y tambe e sindicatonan pa tur cu a haci nan esfuerso, pa tur locual cu ta e negociacionnan cu ta tin di haber cu e 5% akinan. Tur esfuerso, tur union cu por wordo logra aki na Aruba, sigur ta na bienestar di nos tur akinan. Na e momentonan aki, mas cu claro, e retonan no ta caba pa nos pais, pero mi ta convenci cu cada bes cu nos por ta hunto, cu nos por ta forma un bloke na beneficio di pais Aruba, nos por logra hopi pa bienestar di nos pais. Nos lo sigui traha duro, mescos cu nos a bin ta haciendo, nos lo keda brinda explicacion necesario, nos lo keda consulta, nos lo keda na mesa, sigur, pa locual cu ta e parti di Hulanda, pa asina ora einan nos por yega na e decision cu ta na bienestar di pais Aruba. Esey ta e esfuerso di cada dia y esey ta locual cu nos lo sigui haci y p'esey tambe e decision cu awe Conseho di Minister di Aruba ta tuma na bienestar di Aruba. Nos ta asumi nos responsabilidad y nos responsabilidad na e momentonan aki ta cu pueblo di Aruba y sigur tambe cu empleado publico cu ta esun cu ta haci e trabou tambe na bienestar di gobernacion di nos pais. Tur hende tabata solidario, pero ta yega un momento tambe cu nos tin cu bay na normalidad. Nos no ta cla ainda, tin retonan nos dilanti y p'esey e invitacion ta pa ban traha hunto, pa asina nos por logra bienestar pa nos pais.